Ka Meghalaya Grassroots Music Project MGMP ka kunhon ban penpriang ban kentiu bat ban penne pensa ya ki surwai surtem bat ya karwai ka siau jong ki riulum ka jela menta kala penyar ya laki thap niang da ka ba penya so penya trelang bat ka kunhon Hard Rock Cafe India da ka jing tmu ban plila de ki nong put nong tem bat nong ruai ka jela shaki jili ba he jong kari India uba Andres Anwar bat uba Jeremy Maulong Kila tu bat batai shaish kilat patai kubor ya kajinga sno ke MGMP bat ka kunhon Hard Rock kan play bon kilat kelenti na kabenta ki kunhon ruai kani ka jela syaki lumpung bahe ki balong hakisngi banwan. Pernah kalian juga MGMP Management Team Season 2 kasi pernah kalong bahkan don ka tie up bat ka Hard Rock Cafe India kani ka tie up kade ka kasi persiang na kalian juga management ban penhe show ini project penhe show ini screen da ka bangi pha ki artist ki jomi lani ngi punya snow ki artist jomi bat ki Hard Rock Cafe ki bodon ko India te ki don ki members no joka Hard Rock team belawan seni ki belawan jet ki ni kun huntem and nila sedang ni kini launch hakas ni thok din mentau tayo ka kunhun tem ka banlit nung kong banlit perform sebar kadi ka kunhun tem na po nung stone ka katengka Thunderscape kadi ka metal band and si thok din ki tem hapo Chennai and hadin ka tu hapo Bangalore te kumta ter yakini ki bands la jet da ka team na po Hard Rock Cafe. The first band ketika Thunderscape, then man ubnai ngin pa kawik band, ban tour yakini ki Hard Rock Cafe. The lada kanika project kaya bahan ka Hard Rock Cafe ka iya hab ikani ka performance lagi ihun ya ka performance juga ki artis juga po. Jela kila abad increase show yakini ki shows da ka ba ki ayaki ya tour jom ka India pro ko. Kata ketika announcement jom MGMP with the tie up with Hard Rock Cafe. Kumno ki jet ya gini ki artis pak. Kejengji dikini ke artis tolong batok naki MGMP artis ke baju perform bat na ka management team ni ki artis ke bangi itu or posilong dingi nasna ka list and then yaitu ke list of all those bands ki bangi so ya hab ban ki hakran samba he ya gitu ki bands ya ke list ki pa sa kini team jong ki niki beri penyanyi ka hatok dikini bawan sesilong kila ada batai Jeremy in batai bahai pi penyanyi ki event sampo Hard Rock di Rakesh Joshi tu ni Rakesh Joshi lawan Arsene ni sport silong but lawan pet kat ki band but kidan ki band ki bangi ni pa da ka profile me ki tingi ay ki bakin jet na le si mutang ya pa sandali ki band ni tingi pa ni ay bi ki bakin jet maki la jet ni kong du e evanika Thunderscape ti ki lawan baki ihon ni ka band bakin tem sport Hard Rock di natakadaw ka Thunderscape ka yo bandit ya kani ka balle kani project ka band bani kong duya di kin sedang kembali daong iba Andres kin sedang artrik apo Chennai but lightrik apo Bangalore di kani pat kadi ban I'm sim kan gini bands kiba kini especially kini ki badan number ni hang ni mentakan di ba kini ki bands ladaki le bha ladaki tristom ladaki minot akani ka kam bakile ki makiru kin yo ekani ka lat ini ka kabu kin yo litam shabar jong ka state kin kata kadi ki boro mangi boro hi ni kwa kum ki artist bangin achieve ni bingin yo ban kat kin chara dan ti kata da kata apa ban I mean sim ki bands ru ba lada fi long serious sha lada fi shim kya sha ni ka kam fi la ban tristom but mangiru na kaliang jongi ni le katala ban irap ki bakin poi to kadan kin yo ban ya kata ka Hard Rock tour lada ki yo hi ya kata bakin tho ka chona ka CV jongi kamut la adi ki ba he nomor Hard Rock ka international brand ti but lada ki la ban ai ka performance ka ba kini na Hard Rock ru kin ong be wow kini ki band na shulong ki desha kita ki botrim ti kamut ka Hard Rock ru kan sekershani ki band ti kamut ngirung dan kam show ban le egin hata por kala le hi ka Hard Rock kan ta jong ki band but kata ka di ke e ba ni thumu ban le na mata jong baro hi ki bands namar ba ngim ko ba hadin bot si kam don show MGMP ki la shong no ila duja tingi ko ki ba kat orang don MGMP mata ngin groom ki ngin ini le on ra ki hadu tau pot ba kila la on kershan hi daladi tang na ka pot karwai tam ka jini te jini ba ki ka long ha ka ni ka dur ba
kat pa kani ka hard rock kan don kini ki benai ki bakala ban ai kini ki artis jong ka MGMP kan ai be ti bat mentar ni bu shwa live benai mo mentar kani ka first kani ka first quarter jong ni mentar ya ka mentar ka don tang ni ka thunderscape ni ti ki don ru ka to kani ti bands ki don ka waiting list ki bakila ada jet tambah ki ong ngin sa bu wat ka tarik ni ki tinggi 4 ai ka tarik dekat bagi 4 ai ka tarik ngi 4 not kin ban ong ni ki bands asal kita ni katu kan itu bands kita ngelawan ngan subuh kerteng kan yang sudah kerteng ke ahaya ke alive kerteng alive and then kadang dosis kini baru ini bands kita ngapos long ti kita don bands kita don ke potential kita ngelawan ong ke kerteng kum ready for take off velvet concord defunk bending wheels kita bagi bands kita don ke potential kita don pernah kiru kita don ni but ni kwa ekiru bikin yo snow yang ni ko bor khnang ba kin dan ke ba kila ban khmi leti te lada ki tre stop lada ki le bha ya ni ka kam le ki akaliam ka ki jigwai ki bikin ban wai ni encourage ki bikin wai kampun hi ya ki jigwai ki ba le se ki originals ki ba thok ki ktien pareng ne ka sim le tamba ki di bandai par ki jigwai ki bom benthut ki ni no kaliam ka content man ka lyrical content ka ba la bunam dak tin si kin chom na ti but kila ru ban ad lani ki hap ban ad ya ki jingwai ki ba kani ka hard rock ka kwa ki bikin ad nomor hard rock kala dei ru ba ka brand ka la he ba ti ki priyo ki ba wan bo hard rock ki expect kini ki jingwai bikin tam ti nakaliang jongiru ni persang ban ong bands ba bisni ngi na ai fi ngi la fi tempo hard rock tamba the catch is dani nakapenta ko fin ai kliam shu tam lang kini jiwai ka try sau sant li ni jiwai ba ka hard rock ka shi stunat ban yo snow hakani ka jaka jong ki ti kingdom bala register boro and ken nang nadu season 1 ba season 2 no kingdom arajar na arajar e bala register boro ki don ru ki tamba ombo boro ki register ki deisha ki artist mo nang fi nomor ba ki don ki priyo ki ba shu entah ki yo khalat ban ong ban register kum na wa ini tingi pat na team ring ni happen pet ki deisha ne am ki kita ki no wa ki don na pren ki ba pha kila register ki pha video ba ki wa ru de pha video ki abam chao ki ba mi kum gitu ki don de so long ki mbe tang kita tadi wi ni pusak ki don ru ki we ki ba long ta ki so ba kila long mon roi itu mangi happen ong na kaliang jungi pat ba via pun sim serius ya kan ni amar kini ke kelade ke kam ke ba ni kum ki artis ki sim serius nim la bin bon chu ai kai ki priyo ki bon chu ken kai ki ken distinctive ki le si ki wan ki cafe ki la ong la ready bon wai ki wan ki cafe tong ka gitaru string go ja battery gitar te kelong tati kita ki situation ki ba pun ba situation ni tu kita nak pedang jungki ki ba hot and one and right way ta ki wani lam dusno kana promote kini yang stage cafe burin ti kun kita te ki bungi habwan punya deal ti Bidi baka ka hot ti kadi kita ka venue partner ti in that way ka buat ka yang tentang ya ka jaka ka bang ka sa ti nakaliang ka performance fee ban ka item dinong jukin ki band ka pet hi ka megalian each but hapo to ko budget ka bila ongi ba Andres menek ti kam ya lat na tu budget ka bila ai na ka sokar cuba tadi tu budget ti ka budget ka bila ongi ba Andres menek ka budget na mata ki cafe shows ka ding kan arajar mo ti na mata ki busking shows ka ding show jar kim la bantam ka ta ti but kini ki special gigs ban ke maximum ke di sanpau ja kata sanpau ni ai tang ki bands ki pala le se ki di pala khampau la kham he dan ik la pun ki members ti kamla pat pala kata kan ti ya kani ka hard rock cafe da kumnu maximum ke di sanpau ti sanpau shapo bet pa ti long ta ki bands ki pala di sport hard rock ka travel junki ka let kawan ek la pun biang ka soka ka jakasa la pun biang ka hard rock ka bam ek la pun biang hard rock di kita kan satu mah dari napo kapan ba kada video di kapan di kadang long mo lang
yang ya hisnam tam ini di ban ini di tam kita nak ban ini di sepang ban ti lah ni tahu ini mari reform ini dan juga Okay. dan Dia- para kiri friends family lain para try with cousin and friends kan cepat banget kamu Nama makasih, nama. kasih Dia kata teningkong pergi MGMP, mah. Bayo lat kumye gitu artis dalam golden opportunity. Te gishim gane kabu te sign up kena kam tak first season. Te nile ate happy bi. Te katu bagi kulu la shulam lagalong ga shuka sih. The first round of management was okay but not that great. Kani ka second season te. Kila le bhagan ka management ka payment first season te kadang ko maybe kadang susah kam tu but nevertheless nila so mu mah kila yo ka chance bi jata mati mah ni yo lat ni jata bi kum tu so kata hi yang personality ka exposure number mencoba 2 years ago nga play like come I don't make a passion for music kapa isig dan gila nanti mandap show mo ki kam jam yin te akala yang kita mencoba dan di MGMP yo ikala ni kita lagu one MGMP bisa pergi ke yo ya tan yo baru ka Sumiru as an artist to display art also ka Abu Jaga conference ni and for me personally I think I speak for a lot of artists but like we have such a thing like MGMP who's giving us a platform there to be a show that for me it's like I'm so grateful to them dan gitu yatam yo cafe gigs makanaro kibun magtata MGMP but kalau kamu organize kaya perlu lagi zakat papian kamu PB ini time it's a good exposure for the artists for the tourism everybody so I think I'm so grateful to God and everything por mensualite harding yo ko ga gig hadim dulu bana mata claim jumping rang yo gig once sin apna sin like nate daga diga suki makanaro at least there is progress kadan sa progress kung kata ka rock capital of India te nya through MGMP tinggal lagi kan bakalong kap kan siya tapi there's a kata ka best part mo tambang ni happy khamya tari sitam kata ka level ru ni hap maintain kata ka standard juga MGMP ru mo makiru kan kot ki bands kumane ki kerteng ni je kerteng ki bands itu ki ngaya so bet lupa di band tinggi ni bilang sang thamai le te ga encourage ni min thau ki juna ki ba some shit but you can enjoy at the same time kalong real music not just like dance and all that no music like gila banya connect and all that mah entah kete kadika chance ngiring try mah pun jual Hard Rock Cafe mah yo tan Hard Rock Cafe Guwahati bedan la kaman wala you comes to payment parate por ngi la sign up first season katute maximum ka slam RTO maybe si bana si kam tama ne ha kumangi tingi pat face hadu kata problem makan slam payment do kata hai kamu at least don't give gigs na Juliet but we beri organize as a meeting lah kita mencuba sesuai ini club hadu kita sistem lo kami payment tin ada ni MGP Raslam tak sebenar ni kadang subyang falan ban ka badu kan kalau kasyong kata Henry so far tak kapat dan gajing dia hadu kata kana kalian ke bank ni kan Kue kan nomor dua kali bawa punya jangka, bawa punya initiative government kan, bawa ni saya like there are 200 gigs a month. In a day they have 7 gigs, so for 7 artist payment. And you don't even handle payment. Other people are handling payment. payment. Account section itu kan. We understand that itu. Kamu surga balik. Masuki dia mana? Surga masuki. Betul. Kita, our government is not developed yet to pay us instantly. We understand. It's fine. Biar lah.